Good morning. Okay, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you're watching us from. So we're still in the village, eh? We're still preparing for the funeral. The funeral is going to be tomorrow, but we're still in the preparation and mood of preparation. Okay, so right now I want to go to the market to get banga. So I'd like to take you along. So let's go. Don't mind my clothes. We're in the village now, so na anyhow we dey run am for here for village. See my face. Stress is telling on me. Anytime I'm in the village, I don't get to rest very well. So let's go to the market together. Online influencer, abi? No, so this place dey fear me. Make I no go for. You fit carry me? Pass ground. The other time you tell me to pass ground. Now you want to jump me. Want to break law. Come on, for camera, kwanu. Come on. Oshanu will record you. See the way they took up my face, Jesus. Yeah. 50-50. Banga spice. I get where you go sell am. No be the native one you want. No, you get one spice wey buy that one pay. I think say na the native one you wan buy, na im dey better pass. Spice, the real spice, na wey dem dey blend, no be the powder. No, no, I don't use powder. And you no even get nylon. Yeah, but. Huh? You dey buy pepper? No, no, no. Yes. Ah, see, do what? Thank you. Abi 600. How much 100 did I see? Make you buy this one, then miss agreement. Buy this one first, yeah. 359. Eh? Yeah, let me take 300. Only one worry, 300 is a bit, you know. Ai, na na so okay now. See pork meat. You go above me. Bro, say that. Abi na you got drink here. Yeah, me, I don't even mind. The banga fine for food. Video for me. Do what, bros? Are you? Are you? Are you? Ma, do what? Asasa. Imama eno. Carry am like that inside. Hey, tí o kàn dé afa. No, just carry am like that. Oh, you got them to buy everything for the same place. Na the same place, but dem package am for different line. Na you wan tell am say na different place. Yes, I go take the full long. That one you go, you know how many wey you go carry go. Ah, see, whether e go reach, e go reach like that. Five, six, seven, eight, nine, 10. 1,000. Baby, watermelon. Oh, miss, yeah, no, no, no. No, go, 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 go. Ire no re di fe me wo lo. Abeg, I no dey see any other thing for. You no see? Go inside. Okay. Ah, go, man. How I go fit my pig bill? Caro. Ma see the front. And the front and the show. Yeah. We dey hear am for house now, it's okay. No, this one. Your battery is low. Ame be no e de be be de ra water me me be te vuezi ezi ke be de. See how my camera make the meat fine. Meat wey don fine already. I know say the meat don fine already, but the camera na im make am fine pass. Okay. Tega, wetin happen na? Which one you come dey set your back for the camera? I no understand. E too heavy. See, I say you no dey fit carry am. They say, "Mom, carry load wey you fit carry." You say, "No, na the one heavy pass you." Na wetin be pass I want. Na you wan carry. Na you wan dey do. We assemble four, three people don eat. Okay, na only four dem come give now. Oya, na me dey bring the four plates. Zazo. So now as e dey fresh, now you say fry am like this, like this. You come put seasoning. Just dey follow me, make I just dey show. Agbata mi, ojeri, ojeri show. That is camera. That is right. Oh. Chim. This DJ set is going to be very beautiful. Eh? I can't wait. Na so. You never do. No dey do like that, dey look the camera, go dey smile, smile, smile. You don enter, you say you don enter. They don. See everybody, the compound is now quiet. We are back from the funeral. And our humble Obi Cubana just came now and gave all the whole youth money. That's why you can see the youth gathering, they are sharing their money. Okay, guys, so I'm very tired, very, very tired. I just came from my mom's place right now. I went to drop her bike for her. That is how we do our funeral here. Huh? It's depending on that small thing that they want to do. I will show you if it's still bright, but if it's not bright, I won't cover it. The last one they do for the day before the one they will use and share the property of the person. They share the property of any person that died. Not like the real property, like the clothes of the person, not all the clothes, like some few clothes. That's what they share. Please, if you have not subscribed, please subscribe to the channel. Remember, we love you so much. It's still your favorite family, Gibson family. Keep supporting the family. Love you so much. I'm missing my children so much. Like, seriously, the thing is spoiling my mood and I don't really like it. I'm trying to cheer up, but I don't know. So if I show you the other thing they want to do, keep watching. But if I cannot show you the last thing they want to do, thank you so much for watching. See you in our next video. We love you so much.